Täna toimub siin esimene Äksi eelarvamusfestival. Me peame ühtlasi siin ka oma sünnipäeva. Äksi eelarvamusfestival on festival arutelud toidust, tervest toidust, energiast ja toiduenergiast. Ja siin 3 teemaalal toimub tänase päeva jooksul 8 vestlust. Lisaks on mitu töötuba. Kõiki neid ühendab just nimelt toit ja terve toit ja keskkond. Meil oli paneel, kuidas toit ühendab ja kuidas toit eraldab põlvkondi. Ja väga palju oli juttu sellest, et noorem generatsioon kaldub vähem liha sööma või on üldse taimetoitlane ja vanem generatsioon pigem ikkagi tahab lihasöömisega jätkata. Aga milles oli üksmeelel oli, et see, kui sa oled lapsest peale, noorest peale toidu kasvatamise või toidu kasvamise juures, paneb sind ka mõistma nii vanema generatsiooni söömisharjumusi kui üldse toidu olemust ja tähtsust. Ehk see saab ühendada põlvkondi. Ja teine mõte oli, et ka vanem generatsioon võiks veidi avaramalt vaadata ja olla uudishimulikum ja katsetada uusi, nii tooraineid kui uusi toite ja see jälle lähendaks neid noorema generatsiooniga. Meie paneel oli see tervislik toit. Kas tervislik toit peaks lastele jõudma just lastele ja järelkasvavale põlvele koolist või peaks olema kodust. Ja tegelikult me jõudsime täna sellele järeldusele, et see peaks olema koostöö ja mitte ainult haridusasutuse ja kodu vaheline, vaid sellesse koostöövalemisse peaksid kokku tulema nii riik, nii kohalikud omavalitsused kui ka toidutootjad. Sest toit on meile oluline, mitte ainult meie, et oleks kõht täis, vaid sellest sõltub ka meie füüsiline tervis ja ka meie vaimne tervis. Hästi on see, et haridusasutustes tegelikult on juba olemas valmisolek pakkuda tervislikku toitu, palju värsket, palju juurikaid, palju kaunvilju, muidugi ka liha, aga mis on võib-olla halvasti on see, et laste need toitumisharjumused ei toeta just seda tervislikku toitumist, et meie kiire elutempo, mis on sundinud meid selleni, et meil kodus on poolfabrikaadid, mida on lihtne ahju pista. Mis on hästi on see, et tervisliku toidu sisustamine on kõigile ühtemoodi arusaadav, et tervislik toit on mitmekülgne toit. Tervislik toit sisaldab endas erinevaid maitseid, tervislik toit on värviline. Meil on poelettidel on hästi palju erinevaid tooraineid, aga me ei oska neid kasutada. Et see on nagu see puudus. Ja võib-olla sinna taha jääb ka see laste valmisolek proovida erinevaid tooraineid. Ma arvan, et lahendus on võib-olla see, et sellest teemast rääkida, et julgustada katsetama, tooma näidismenüüsid. Tervise Arengu Instituut on tegelikult oma töös juba toonud neid näidismenüüsid välja, aga võib-olla tuua neid näidismenüüsid või siukseid lihtsaid näpunäiteid kiire ja tervisliku toidu poole pealt välja oma kogukondades, oma kohalikul tasandil. Paneelis oli see, et kuidas julgustada lapsi proovima erinevaid asju, on see, et värske salat ei ole mitte kokku segatud juba, et ongi tomatikurgisalat, vaid et lapsed saavad ise tõsta endale ja koostada selle salati endale ise vastavalt enda maitsele. Ja võib-olla siis uute tekstuuridega, mis on erinevatel toidunetel on erinevad tekstuurid, et nendega harjumine oleks ka neil läbi selle oleks nagu mõnusam. Siia minu juurde jõudsid täna päris mitmed lapsed, siis ka lapsevanemad ja töötajad vihma käest vahepeal varju olla, mis oli väga tore. Siis nad kuulsid ka võib-olla uut moodi selgitusi nendele kõige tavalisematele teemadele tegelikult, mida iga päev peab üle kordama, mis hõlmavad suu tervist, aga mis läheb inimestel alati meelest ära, et nad teavad küll, et jah, tuleb pesta 2 korda päevas, jah, tore oleks mitte süüa suhkrut ja nii edasi, aga tegelikkuses unustavad ära ka selle, et korralikud söögiajad on üliolulised ja hammastele pausi andmine, ehk et see pausi aeg on asi, mis eestlastel ilmselt on kõige suurem probleem, et meil on ahvatlusi nii palju ja igalt poolt tahaks kogu aeg näksida. Et ma loodan, et see Äksi näksib kokaraamat ei anna nüüd julgust juurde, et võib kogu aeg näksida. Ei, süüa tuleb. Söögikord normaalselt 5 korda päevas, 2-3 tundi vahel pausi,
vahepeal ainult puhast vett, jääme terveks. Me teame ise, et meil oma sellest 32 hambast, mis meil elust suhu tuleb, tihtipeale suurem osa saab ravitud, aga see ei pea nii olema ja sellepärast ongi siis suukoolil 5 kuldset reeglit, mida järgides kõike igapäevaselt tegelikult hakkab toimima normaalne suu taastumine ja me saame süüa seda, mida me tahame, magusat ka, kui me tahame, aga õigel ajal, õiges koguses ja ma arvan, et see on kõige suurem nagu probleem üldse ja inimesed ei tea, ei viitsi võib-olla isegi järgida reegleid. Äkki nad teavad, aga päriselt ei viitsi. Täna ei viitsi hambaid pesta või pesen ainult siit eest hambaid, et seda ju teised näevad. Bakteritel on jumala ükskõik, kust sa pesed, sa pead igalt poolt pesema. Täna oli meil paneel siin teemal, kuidas jätkusuutlikult Eesti toitu ja Eesti mahetoitu kasvatada. Paneelist tuli välja, et ühest küljest on meil õnneks põllumehi, kes on võtnud endale eesmärgiks ja sihiks toota mahetoitu, aga teisest küljest on neil päris raske, sest et nad on ikkagi väiketootjad. Ja väiketootja eesmärk on siiski kasvada nii suureks, et suudaks stabiilselt ja ühtlase kvaliteediga toorainet kasvatada. Teisest küljest oli meil toiduvõrgustiku esindaja, kelle ülesanne ongi pakkuda toidu kasvatajatele ühest küljest tuge ja kolmandast küljest on meil siis vaja selleks, et toidutootjad kasvataksid ka riigi tuge. Nii et kui meie riigi eesmärgiks on mahetootjaid ja mahesektorit kasvatada, siis tuleb sinna ka panustada, seada eesmärgid ja leida vahendid, siis see sektor hakkab edasi arenema. Selleks, et mahetoitu oleks piisavalt, tuleb mahtusid kasvatada, tutvustada tarbijale, mis on mahemärk, millega eristada tavatoidust ja toetada kohalikke põllumehi. Et kui riigi poolt saab märgata mahetootjaid ja ka toetusi suurendada, toetada võrgustikke, kes omakorda aitavad toidutootjatel oma piirkonnas ühineda, leida nendele müügiväljundid ja jõuda seejärel järgmisesse nii-öelda võrgustikku, kes aitab omakorda leida väärindajaid ja ka eksportturge, siis me loome sellise korraliku süsteemi, mille kaudu tootja saab areneda. Kui täna igaüks peaks üksinda leidma lahendused oma tooraine kasvatamiseks, väärindamiseks, turustamiseks ja ekspordiks, siis lihtsalt üks mahetootja ei ole selleks võimeline. Igaüks peaks jääma oma nii-öelda oskuste teadmiste juurde, et täna meil on väga tublid põllumehed, kes võiksid hästi kasvatada. Meil on olemas logistikasüsteemid, kes saaksid aidata logistikasüsteemidega ja võrgustikud, kes annavad nõu ja koolitusi ja järgmised võrgustikud, kes ekspordivad. Nii et tootjaid tuleb aidata ja seeläbi saame ka tootmismahtusid suurendada ja häid tooteid luua. Aga ilmselgelt iga tootjale on vaja tegelikult ka suuremat ambitsiooni. Et üks on see, et ma toodan oma toodangut koolide jaoks, järgmine etapp on nagu tööstuste jaoks, et see maht oleks nagu suurem ja keegi nagu aitaks nendele etappides, kus põllumees peaks keskenduma just nagu tootmisele. Et see süsteem tuleb luua, sest et ilma süsteemita ei toimi midagi. Eestis on oma mahepõllumajanduse arengukava, Euroopas on mahepõllunduse arengukava, mis kõik räägivad seda, et me järjest rohkem peaksime toetama mahepõllumajandust, edendama neid ühistuid, et nad saaksid tugevaks ja aitaksid nii-öelda varustada mahetoiduga meie toidulauda. Täna oleme kahjuks väga lapsekingades selles, aga ma usun, et kuna uued juhid on ministeeriumitesse tulnud, nendel on ambitsioonid neid ägedaid eesmärke täita, siis mahepõllumajandus on üks nii roheleppe kui kliimaneutraalsuse muutmise plaanist. Ja selle tõttu leitakse ka sellele vastavad ressursid, et meie mahetootmist kasvatada ja ka regionaalpoliitikat edendada, töökohti jätta põllumajandusse, maapiirkondadesse ja me saaksime seda mahetoitu ka oma laual süüa. Paneel oli minu algatus ja tekkinud, kas nüüd vahkvihast, aga ebakindlusest seoses põllumajandusliku masstootmisega. Sellepärast, et ma kunagi elasin Hispaanias üle 3-nädalase rekkajuhtide streigi
ja mõelge, kui üks selline lõppahel, pisikene ahela lüli läheb katki selles suures põllumajanduslikus süsteemis ja poed on kuu aega tühjad, siis inimesel peab olema mingisugune plaan B, et ta ei sõltuks sellest tarneahelast ja nendest tootjatest nii palju. Ma arvan, et Eestis on põllumajandustootmisega praegu hõivatud 2% populatsioonist. See on väga väike arv ja ma tean talunike käest, kes seal Räpina kandis minu lähedal elavad, et nad on peaaegu täitsa üksi oma asjaga. Aga mis siis saab, kui inimene jääb haigeks? Ühel pull lükkas käe vastu aeda puruks, haiglaretk, eks ole, tootmine seiskub. See on masstootmine põhimõtteliselt. Iga väike lüli võib minna katki ja me oleme toidust ilma. Kõik arutelud, mis siin täna on tegelikult pakutud inimeste poolt, keda huvitab toit ja keskkond. Ja sellel teemaalal juured, juurikad ja toidujulgeolek me arutlesime folkloristide ja toidu- ja umbrohuteadlastega selle üle, kust on tulnud meie toit tänasele toidulauale. Kas täna me sööme midagi teistmoodi kui näiteks mitusada aastat tagasi? Kas me täna saaksime kaasa võtta sellest kunagisest toidust tänasesse päeva ja tänasele toidulauale midagi? Ja mis juhtub siis, kui toimub kriis? Kas me oskame selleks kuidagi valmis olla, kas me oskame siis võtta oma esivanemate tarkustest kaasa midagi sellist, et me ei jää sõna otseses mõttes nälga. Ja meil tekkis päris mitu sellist väga head siis märksõna sellelt vestluselt. Üks on kindlasti kogukond. Kui mul endal ei ole kaevu või kui mul endal ei ole kanu, ma saan kriisi hetkel minna oma naabrite juurde, siis pühadus, toit on püha. Puhtus, toit peab olema puhtus ja küsimus selle üle, et kas me oskame puhast toitu hinnata, kas me oskame seda üleüldse kõike ka leida. Samamoodi rääkisime ka sellest, et kas korilusel ja ise toidu valmistamisel peaks ja saaks ja võiks olla ka mingid piirid. Oluline ühisosa, millele me jõudsime kindlasti ja mida on ka paljud rõhutanud ja mida me peame ka arvesse võtma, on see, et mida kiiremini ja paremini me mõtleme oma innovaatilise lahenduse välja ja mida kiiremini me jõuame uute taastuvenergia lahendusteni, mida me Eestis saame siis Eestis toota ja eksportida selle asemel, et neid kuskilt sisse osta, seda paremini meil tulevikul ja meie tuleviku majandusel ka kindlasti läheb. Arutasime väga palju tuumaenergeetika teemal, rääkisime sellest, kas ja kuidas tuumaenergiat Eestis võiks kasutusele võtta. Ja nagu selle teemaline diskussioon ühiskonnas ei jõudnud ka meie lõpliku lahenduseni siin. Jõudsime järelduseni, et see on teema, mida praegu uuritakse ja kuigi erinevad uuringud ja märgid näitavad, et võib-olla ei ole see mõttekas, ei saa me seda kindlasti väita enne, kui me ei jõua reaalselt nende uuringutega lõpuni. Põhiküsimus oligi see, et kuna ilmastik muutub järjest kuumemaks ja need muutused on väga kiired ja ilmastikuolud on ekstreemsed, et kuidas siis põllumajandustootjad hakkama saavad ja milline roll on näiteks teadusel. Et siis Reine rääkiski, et kuidas sordiaretus on muutunud ja kuidas see sordiaretus peab nüüd järgnevatel aastatel muutuma. Siis järgmine küsimus meil tegelikult oligi see, et mida tähendab Euroopa Liidus see rohepööre ja milline roll on nüüd kanda põllumajandustootjatel, et käis läbi korduvalt selline mõiste nagu taastav põllumajandus ja Ahti toonitaski, et ilmselt see saab olema järgnevate aastate märksõnum. Ja siis me arutlesime selle üle, et kui me nüüd teame, et ilmastikuolud muutuvad järjest ekstreemsemaks, see mõjutab siis toidu julgeolekut, toidu kättesaadavust, ka hindasid, et milline roll on näiteks tarbijal. Et kui täna enam tarbija ei tee võib-olla vahet hernel ja oal, et kas kõik see teadmiste jagamine, toiduga kindlustatus, et kas see jääb ainult nagu selle põllumajandustootja kanda või on ka riskid võimalik hajutada nagu riigi
riigiga ja ka tarbijaga. Et need olid need olulised aspektid ja püüdsime mõelda ka nagu lahendustele, et kuhu me siis tänastes oludes, et kuhu me siis jõuame näiteks 5 aasta pärast, et kas me kasvatame samu kultuure siin, teraviljasid või aedviljasid või millised loomad meil on 5 aasta pärast, kui ikkagi ilmad lähevad palavamaks, põuaperioodid venivad pikemaks, et kas meil on samad tõud või mitte. Nagu nimi ütleb, Äksi inimesed on saatnud nende toitude retseptid ja valmistamise juhendid, mis neil hästi välja tulevad, mida nad peavad maitsvaks ja tahavadki teistele soovitada. Nüüd iga retsepti juures me palusime ka, et autor saadaks mingi loo selle toiduga seoses. Kas siis lugu, kuidas ta selle retseptini jõudis või miks see retsept hea on, aga ka on selliseid lugusid, mis üldse räägib siin Saatjärvest ja kohalikust loodusest ja innustab seda toitu tegema, mida ta siis kirjeldab. Meil on ka väga hea meel, et meil on veel meie seas inimesed, kes mäletavad nende toidukohtade ajalugu ja isegi nende toidukohtade menüüsid, mis siin kunagi on Äksis töötanud. Üks põhjus, miks seda vaja on praktiline, et inimesed iga päev teevad ikkagi toitu, mida on lihtne teha ja kokaraamatutes kalduvad olema need retseptid natuke liiga keerulised. Teine asi on, et see protsess ise, et me retseptiraamatu kokku paneme, liidab kogukonna inimesi ja siia panustavad inimesed, kes võib-olla teistes asjades ei ole pidanud vajalikuks kaasa teha, mis me siin Äksis teeme. Ja kolmas asi on, et ta on asi tulevikus, mida kinkida, kas siis meie külalistele või mida kaasa võtta teistesse kogukondadesse või teistesse riikidesse ja siin kohapeal saime aru, et äkki on ikkagi vaja see retseptiraamat ka inglise keelde panna, et saaks ka välisriigis näidata, mida me siin Äksis sööme. Juhendasin täna töötuba, mis hõlmas endas tekstiilid, umbrohu, taimed, toidu maitsed ja me proovisime siis kas tekstiilijääke või laste ja täiskasvanute poolt näiteks nende enda plekkilisi rõivaid, mis nad olid kaasa toonud, värvida minu koduaias Saarde talust korjatud taimedega, mis kõik on seal umbrohuna, aga samas toimivad ka ravimtaimedena, mida mu vanaema on mulle õpetanud. Me uurisime, millised pigmendid tulid praegu taimede seest, kuna on juulikuu, siis võib-olla kõik taimed enam ei ole söögina nii maitsvad, aga sealt tuleb värvitoone välja ja siis proovisime ka päikese värvimist, et osalejad lahkusid siis täna päikese värvimise purgiga, kus oli sees niisugune osadel kompott. Mul on veel mõned näited siin hoiul, kus on kangajääke, erinevaid taimi. Need peaksid siin purgis seisma 2-3 nädalat ja siis näiteks muutub selline valge puuviljane taskurätik kollakaks, et need toonid muutuvad. Mul oli kaasas ka üks enda rikutud särk, mis oli siis erinevate plekkidega, mille ma siis roosast värvisin ka üle näidisena, niisugune kompott, mille me täna siin avasime. Ja samal ajal proovisime juua kõiki neid taimi teedena, mis me panime värvipurki ja ka paberile panime. Et siin on ka veel mõned näidised pigmentidest, mis tulid värskelt korjatud taimedest. Kevade poole kindlasti meil on naat, nõges kohe pistab pead, siis tegelikult kõik, mis kasvavad, kõige see mingid värvitooni sees, aga seal võib tulla ka üllatusi. Kõike, mida teil leidub, kõike, mida võib-olla nimetaks umbrohuks, ülejäägiks, võib proovida ka mingid teelõpud, sibulakoori, kui tekib toidu tegemisel jääk, et ei pea ainult aiast korjama, tegelikult saavad katsetada kõik, kes toiduga kokku puutuvad. Täna me tegime mullaga töötuba. Uurisime mulda erinevate meelte kaudu, vaatasime lähedalt, nuusutasime, kes julges see maitses, siis maalisime mullaga, sest muldvärvid on ju maalisine tuntud vahend, aga katsetasime ka ise valmispigmente ja siis ka sellest samast äksimullast mullaga maalida. Mõtlesime, kuidas on olla mulla sees, mingi mulla elanik või ka ise olla muld ja siis teise osana tegime plakati, kuna siin on toidu teema, et igaüks mõtles ühe sõnumi, mis ta tahaks väljendada toidu kohta, kuidas oleks endale ja maailmale tervislik, jätkusuutlik süüa ning siis väljendas seda plakatis. Mulle tundus, et läks väga hästi, kõik olid rahule, oli natukene selline segane, mullane ja
ja rõõmus. Nad püüdsid maalida oma kogemust, mida nad said seda mulda katsudes, nuusutades, tunnetades. Ja see võib olla päris raske, et kuidas seda mulla lõhna siis pildiliselt kujutada või mulla jahedust. Et meie visuaalne taju kipub nii palju domineerima, et kui ma laste käest küsisin ka, et mis värvi on see mulla külmus, siis nad ütlesid, et tumemust, et see kohe seostub sellega, mis me näeme.